Merhaba, ben Enes. Bugün Keyselect markasının kare model akıllı saatini inceleyeceğiz. Bu marka da Xiaomi'nin alt markası olarak geçiyor yurt dışında. Bu saatle görüşme yapılabiliyor. Sesli asistan desteği, hesap makinesi, dahili oyunlar mevcut. Yine 70 spor modu, 250 adet teması, sağlık ve spor takibi gibi özellikleri bulunuyor. Yine 3 farklı menüyle kullanabiliyoruz akıllı saati. Yani özellikleriyle dolu dolu bir saat gibi duruyor. Çok yüksek fiyatlara da satılmıyor. Biraz daha uygun fiyata satılıyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz detaylı bir şekilde artısıyla ve eksisiyle akıllı saat incelemeye başlayalım. Saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden Türkçe bir hazırlanmış kullanım kılavuzu, mıknatıslı şarj kablosu ve saatin kendisi geliyor. Saati ilk olarak elimize aldığımız zaman yan kısımları metal, arka kısmında plastik malzeme kullanılmış. Kasa çapı açısından bir miktar büyük bir saat. Yaklaşık olarak 45 milimetrelik bir kasa çapı bulunuyor. Bu saatte 1.32 inçlik 360'a 360 çözünürlükte yarı AMOLED bir ekran kullanılmış. Yani ekranı AMOLED değil ancak uzaktan baktığınız zaman gayet kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Yine kenarlarda 2.5D kavis uygulanmış. Saatte yarı AMOLED bir ekran kullanıldığı için devamlı açık ekran özelliği mevcut değil. Saatin ekrana dokunduğumuz zaman ekran uyanmıyor. Ekranı kaldırabilmek için kolumuzu kaldırmamız gerekiyor. Kolumuzu kaldırdığımız zaman ekranı hızlı bir şekilde uyanıyor. Ekstra olarak ekranda parmak izi bırakmamasıyla alakalı bir uygulama da yapılmış. Bu da güzel olmuş. Yani ekranda parmak izi gerçekten de kalmıyor. Aslında saatin kendisi de büyük. Yani ekranı da büyük. Ancak kasaya oranla ekran kısmı sanki biraz daha küçük gelmiş gibi. Yani alt kısımda biraz daha fazla boşluk bulunuyor. Ekran parlaklığını elle ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik ekran parlaklığı mevcut değil. Yüksek seviyeye aldığınız zaman rahat bir şekilde yoğun güneş altında da ekranını görebiliyorsunuz. Saatte 22 milimetrelik kordonlar kullanılmış. Kordonlar standart. Buradan değiştirip farklı kordonda takabilirsiniz. Genel olarak kordon kalitesi üst seviyede. Şöyle şu kısım bir miktar toz toplayabiliyor. Yani yumuşak bir kordon yapısı bulunuyor. Saatin 55 gramlık bir ağırlığı mevcut. Yani taktığınız zaman ilk zamanlar ağırlığını hissediyorsunuz. Belli bir süre sonra alışıyorsunuz. Saatin yan bölümünde 2 adet tuş konumlandırılmış. Alttaki tuşa bastığımız zaman 70 adet spor modu arasında seçim yapabiliyoruz. Yine üstteki tuşa bastığımız zaman da saatin ekranını açıp kapatabiliyor. Saati dokunmatik olarak kontrol ediyoruz. Elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman saatin menülerine ulaşıyoruz. Yazı karakteri güzel olmuş. I harfleri hafiften küçük çıkıyor. Yani I harfi hariç güzel bir yazı karakteri olduğunu söyleyebilirim. Menülerinde herhangi bir takılma mevcut değil. Gördüğünüz gibi gayet akıcı bir menü deneyimi bulunuyor. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman da diyecektim olmadı. Evet. Şöyle görebildiğiniz gibi burada da bir kısa yol ekranı konumlandırılmış. Bazen dokunmatiklerine böyle 1-2 kere basmanız gerekebiliyor bazı noktalarda. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman da burada bildirim ekranını görüyorsunuz. Sağa doğru elimizi çektiğimiz zaman da böyle işte günlük yaptığımız aktiviteler, nabız durumu, kandaki oksijen miktarı, gece kaç saat uyuduğumuz, müzik kontrolü, akıllı asistan, hava durumu ve oyunlar gibi böyle kısa yollar konumlandırılmış. Yani saatin menüleri yağ gibi akmıyor ancak herhangi bir takılmada söz konusu değil. Saatin ekran kısmında da böyle Mi Band akıllı bilekliklerinde olduğu gibi böyle bir yumuşak bir hissiyat var. Yani böyle takıla takıla değil de sanki böyle telefonun ekranına dokunuyormuş gibi böyle yumuşak bir hissiyat yapmışlar. Bu da güzel olmuş açıkçası. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman burada nabız ve kandaki oksijen miktarı ile alakalı ölçüm sensörü, şarj soketi ve şurada da bir hoparlör konumlandırılmış. Yine tam olarak şurada da bir mikrofon bulunuyor. Telefon görüşmelerini yapabilmemiz için. Saatin kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman bu saat Bluetooth 5.0 ile birlikte geliyor. IP68 sertifikası mevcut. Yani rahat bir şekilde duşa girebilir veya elinizi yıkayabilirsiniz. Yani burada yüzme yapmanızı önermem. Onun haricinde uzun süre suya daldırmalara karşı saat dayanıklı. Saatte 208 miliamperlik bir batarya konumlandırılmış. Burada gördüğünüz gibi detaylı bir pille alakalı bilgi verilmiş. Bu saati tam olarak 3 gecedir ve 3 gündür koluma takıyorum. Aktif bir şekilde kullanıyorum. Şu an gördüğünüz gibi %31'lik bir şarjım mevcut. Yani burada kendi verdiği değerlere uyan bir süre olmuş. Yani çok fazla görüşme yapmazsanız 4-5 gün kullanılabilir. Görüşme kısmını biraz daha yoğun yaparsanız yani saati daha aktif olarak kullanırsanız 3 günlük bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Ölçüm tutarlı kısmına geldiğimiz zaman adım sayar açısından ilk gün test ettiğim zaman 9000 adımlarda bir adım ölçtü. O gün çok fazla yoğun bir gün değildi. Yani o adım sayısı bir miktar fazlaydı. Saate bir güncelleme geldi ve sonrasındaki günlerde gün içerisindeki toplam ölçtüğü adım sayısı biraz daha düştü. Yine 1000 adımlık bir test gerçekleştirdim akıllı saati koluma takarak ve burada gördüğünüz adım sayısında
da akıllı saat adım sayısını ölçebildi. Yine saati koluma takarak arkadaki masada 1 saatlik bir çalışma gerçekleştirdim ve adım sayarında bir artış olmadı. Yani güncellemeden sonra bu adım sayarındaki fazla ölçme kısmı giderilmiş. Nabız kısmında parmaktan nabız ölçen oksimetre ile yaptığım testte paralel sonuçlar aldım. Yine kandaki oksijen miktarı kısmında da oksimetre ile benzer sonuçlar verdiler. Hani burada negatif olabilecek bir kısım açısından masaya koyduğum zaman masanın cansız olduğunu algılayamadı ve masanın nabzını ölçtü. Yine 24 saat boyunca kandaki oksijen miktarı ve nabız ölçümü gerçekleştirebiliyor akıllı saat. Yine burada uygulaması üzerinden saatlik olarak görebildiğiniz gibi nabzınızı görebiliyorsunuz. Burada ofise geldiğim zaman merdiven çıktım sanırım. O zaman nabzım biraz yükselmiş. Yine kandaki oksijen miktarı kısmında da saatlik olarak kandaki oksijen miktarı kısmınızı görebiliyorsunuz. Ekstra olarak bu akıllı saat duygu durumunuzu, yani bir nevi modunuzu da ölçebiliyor ilginç bir şekilde. Bunu da yine 24 saat boyunca gerçekleştirebiliyor. İsterseniz kendiniz yapıyorsunuz, isterseniz de saatlik olarak takip edebiliyorsunuz. İşte barışçıl, pozitif, negatif gibi. Şu ana kadar herhangi bir negatif kısım olmamış. Yani modumuzu yakalamışız hep sürekli diyebiliriz. Sağlam bir kahvaltı. Modumu yakalıyorum tabii. Yine akıllı saatte solunum hızınızı ölçen bir özelliği de bulunuyor. Akıllı saatin sensörlerinde bir barometre özelliği mevcut değildi. Ancak burada basıncı ölçme kısmı da mevcut akıllı saat üzerinde. Yani bulunduğunuz ortamdaki basınç değerinle alakalı bir bilgi de veriyor. Bu akıllı saat uyku ölçümü de gerçekleştirebiliyor. Gece yattığım saati doğru bir şekilde ölçebildi. Ancak burada ben 5.30'da kalkıyorum sabahları. Burada görebildiğiniz gibi beni epey bir geç saate kadar uyanmış olarak gösteriyor. Yani burada ben kalktıktan sonraki günlerde böyle uyku takibi açısından tam olarak kalktığım saati doğru bir şekilde ölçemedi. Yine dün güncelleme gelmişti. Dün yattığım saat de buradan silinmiş. Şöyle gördüğünüz gibi ilk günde yine ben uyandıktan sonra, yani kalksam dahi burada tekrar uykuya daldı olarak göstermiş. Yani burada uyku takibi açısından bir güncelleme ile bu sorun da umarım giderilir. Gündüz uykusunu ölçme kısmında ise gündüz uyuduğunuz zaman akıllı saat bunu ölçemiyor. Spor kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte 70 adet spor modu mevcut. Spor yapma ekranında müzik çaları kontrol edemiyorsunuz ama saati görebiliyorsunuz. Sporu başlatmada önce akıllı saat üzerinden değil de uygulaması üzerinden mesafe, süre ve kalori cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz. Yine yanınızda akıllı telefonunuz varsa eğer yaptığınız rotayı da kayıt altına alabiliyorsunuz bu sayede. Spor yaptıktan sonraki istatistiklerinizi akıllı saat üzerinden göremiyorsunuz. Uygulaması üzerinden bu şekilde tıkladığınız zaman buradan verilere ulaşabiliyorsunuz. Yine sağ kısmından da nabızla alakalı burada bir grafik sunulmuş bize. Bildirim kısmına geldiğimiz zaman akıllı saat üzerinde bir hoparlör de bulunuyor. Bu sayede WhatsApp'tan bir bildirim geldiği zaman veya bir arama geldiği zaman bunu sesli olarak söyleyebiliyor akıllı saat. Yine titreşim seviyesi de yeterli seviyede. Son gelen 8 bildirimi gösterebiliyor. Mesajları okusanız dahi siz silmeden silinmiyorlar. Mesaj gösterim uzunluğu açısından çok uzun mesajları gösteremiyor. Sadece giriş kısmını gösterebiliyor. Yine mesaj geldiği zaman akıllı saatin ekranı uyanıyor. Bunun herhangi bir ayarı mevcut değil. Siz bildirimi okumadığınız sürece bildirim ekranda kalıyor. Emojileri ve gelen resimleri akıllı saat gösteremiyor. Yine akıllı saatin bir görüşme özelliği olduğunu da belirtmiştim. Uygulaması üzerinden rehberinizdeki 100 kişinin numarasını akıllı saat üzerine yükleyebiliyorsunuz. Burada bazı durumlarda akıllı saat üzerinde kişinin numarası olsa dahi sadece ismi değil numarası çıktı. Hani böyle bir durum yaşadım. Yine bu akıllı saatte bir hoparlör de bulunduğu için bazı durumlarda, örneğin Instagram'dan bir video izlerken beni annem tembihlemişti ya, bir yere gidersen birileri bir şey ikram ederse yiyip içmen oğlum olmaz diye, ben de bugün yemem. Saçmalama abi, kaç yaşına geldin ya. akıllı saatin hoparlörü bazen kendi kendine aktif olabiliyor. Bunu iptal etmek için üst kısımdan tekrar telefonu seçmeniz gerekiyor. Evet, şu an sesimi akıllı saatin mikrofonları üzerinden duyuyorsunuz. Bir telefon görüşmesi yapıyorum şu an. Şöyle görebildiğiniz gibi elimi akıllı saatten uzaklaştırdığım zaman sesim uzaklaşıyor. Yaklaştırdığım zaman ise sesim daha yakın bir şekilde geliyor. Akıllı saat üzerinden bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa aynen bu şekilde iletilecek. Eğer ki video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şöyle telefon kısmından gördüğünüz gibi kendiniz buradan bir tuşta girebiliyorsunuz direkt. Buradan arama kısmına bastığınız zaman direkt otomatikman akıllı saatten de bu aranıyor. Yine burada arama kayıtlarını görebiliyorsunuz. Burada bu işlevi kapatma özelliği de sunulmuş bize. Bunu kapattığınız zaman telefonla görüşme özelliğini kullanamıyorsunuz. Bağlantı kopukluğu açısından hani bir bildirim alamama gibi bir problem yaşamadım bu akıllı saatten. Yine uygulaması üzerinden bildirim almak istediğiniz uygulamaları seçebiliyorsunuz. Yine 3. parti uygulamalardan
tane daha diğer seçeneği bulunduğu için bildirimleri alabiliyorsunuz. Tema kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte 250 adet tema seçeneği mevcut. Burada görebildiğiniz gibi tüm temaları size detaylı bir şekilde bu yan kısımda gösteriyorum şu an. Ekrana basılı tutuyoruz ve akıllı saatin dahili içerisinde bir tema, ikinci teması, 3, 4 ve bu 5 tema sabit olarak kalıyor. 6. temayı ise kendiniz seçebiliyorsunuz. Yine galerinizde bulunan bir resmi de tema olarak kullanabiliyorsunuz. Burada keşke daha fazla temayı direkt hafızasında tutsaydı daha hoş olurdu. Çünkü yani 250 adet bol bol tema seçeneği mevcut. Yani aralarda güzel temaları da mevcut akıllı saatin. Genel olarak yeterli bir tema çeşitliliği var denebilir. Saatin menülerine biraz daha yakından bakacak olursak elimizi şöyle sağa doğru çekiyoruz ve görebildiğiniz gibi menü seçenekleri arasında geçiş yapıyoruz. Yine buradan direkt diğer menü şekline geçiyorsunuz. Şöyle görebildiğiniz gibi bu da gayet kullanışlı. Simgeleri yerine ezberledikten sonra bu menüyle de kullanabilirsiniz. Bu arada hani ekranı yarı AMOLED ancak hani yakından baktığınız zaman da öyle çok pikseller sayılmıyor. Buraya bastığımız zaman da diğer menü seçeneğine geliyorsunuz. En kullanışlı normal liste tarzı olanı kullandığım için şu anlık onu kullandım. Yoksa hani uzun süreler boyunca kullanırsanız bunlara da alışabilirsiniz bu temalara. Şöyle görebildiğiniz gibi kalp, sağlık takipleri, hava durumu, şöyle 3 günlük hava durumunu görüyorsunuz. Burada müzik çalar kısmı bulunuyor. Buradan ses yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Çalan şarkının ismi yazmıyor. O da yazsaydı güzel olurdu. Yine burada mesajlar, alarm ayarlayabiliyorsunuz direkt akıllı saat üzerinden. Basınç, yine mod ölçümü, nefes hızınızı ölçebiliyor akıllı saat. Burada bir nefes egzersizi bulunuyor. Titreşim vererek nefes egzersizi yapıyorsunuz. Yine burada 2 adet oyun konumlandırılmış. Gördüğünüz gibi bizim Flappy Bird'ün biraz daha değişik bir versiyonu. Yani çok mantıklı bir şey değil akıllı saatten oyun oynamak, ancak böyle bir şeyde konumlandırılmış. Böyle bir rakamlarla oynanan bir oyunda mevcut akıllı saatte. Yine burada sesli asistan kısmı bulunuyor. Bu kısım güzel olmuş. Bakın şu an ekrana dokunuyorum. 1 dolar kaç para? 1 Amerikan doları 18 lira 68 kuruş. Biraz gelen ses yüksekliği düşük, yani kulağınızda tutmanız gerekebilir. Nasılsın? Burada olmaktan mutluyum. Evet, görebildiğiniz gibi bu gayet güzel olmuş. Yani burada Siri veya Google asistanı direkt çalıştırabiliyorsunuz. Yine araçlar kısmına bastığımız zaman burada kronometre, geri sayım, bunlar arka planda da çalışabiliyor bu arada. Kronometre çalışamıyor ancak zamanlayıcı çalışabiliyor. Burada telefonu bul özelliği mevcut. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şu an telefon çaldı. Şurada bir el feneri özelliği mevcut. Ekranın parlaklığını arttırarak. Şöyle bir hesap makinesi özelliği de bulunuyor bu akıllı saatte. Şöyle 9 kere 9 diyelim ve gördüğünüz gibi burada bir hesap makinesi de mevcut. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman ayarlar kısmı da detaylı bir şekilde hazırlanmış. Yine buradan sesle alakalı ayarları da gerçekleştirebiliyorsunuz. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman akıllı saati Glory Fit uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman gördüğünüz gibi sağlıkla alakalı burada bilgileri görebiliyorsunuz. Yine spor kısmında burada bir spor başlatabiliyorsunuz veya ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Asıl ayarları yaptığımız yer burası. Türkçe bir uygulama, görebildiğiniz gibi burada yine tüm ayar seçenekleri sunulmuş. Hareketsizlik hatırlatıcısı gibi, rahatsız etme modu, ekran aydınlatmasıyla alakalı tüm ayar seçenekleri konmuş. Yine buradan bir fotoğraf çekme talimatı verebiliyorsunuz akıllı saatten kolunuzu salladığınız zaman. Yani genel olarak uygulaması gayet detaylı. Buradan bir yazılım güncellemesi geldi ben akıllı saati aldığım zaman. Oradan bir yazılım güncellemesi de yaptım. Yine buradan 3. taraf kısmından Apple sağlığa da bağlayabiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması gayet başarılı denebilir. Keyselect kare akıllı saat sunduğu özelliklerle dolu dolu bir akıllı saat olmuş. Ekranı tam AMOLED olmadığı için devamlı açık ekran özelliği mevcut değil. Yine uyku takibi konusunda bir güncelleme gelse iyi olabilir. Sesli asistan özelliği, hesap makinesi, dahili oyunları, 70 spor modu ve 250 teması ve 3 farklı menü kullanımıyla birlikte yine telefonla görüşme özelliği de bu akıllı saatin önemli artıları. Siz akıllı saat hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyat için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.